Дорогой народ, я хочу информационный бюллетень коротко студия Алексей Семенов или Левин Магнекл Гастек Сиринсонтан. Сахасерин казда улугар хою буратурда. Ири жанг нам табат холкудук аспат сукага сахасергере биеттон бескихи каранам юрстата. Алтынья итан мирер карталахтар пенсияны уанна социальный төлбеттер илықтара. Мэри Эл республикатыттан 9 улаған яғын асылды кәлбететтен 4-ді нюрбағы барды. Сақасыргар олықтың мұтсамай тымны температуралағы рекорды анды дүта метеорологической тәрілді көтірді. Бүгін сасыданы тұрғынан ойыр бағардырдың сылтан кейін қоракқа салғын кеттейі тәбелетінне. Икі көрдерінен норманы қазды түгіл көхір бұд. Онтан ұлыстары әтерек болыға чүріпчі амма таатта ұс алдан томпо ұс мая ғорнай қаңалас өліқімә. Сұнтар үйе білу оннан үрбал ұлыстарын отып песін әленелақ бұндарын әме бұру бүріенсіп. Авиалия сықраны хетнер біттерінен күн бүгін республикаға хүйбе бір ойыр бағары бар. Уот солуан аспытсерін ене 735 гектар кәтіңізді. Сүккейгер 6 от көжідді ағыз бағары тұстау ләттер ұмұрордылар. Оты бақсырға 6-15 техника 300 кейі түбігілер. Онтон қаңаласылуын бүттіңігер әме қойу бұротырда ұйыт дейт әбі оның өктім нәхелеген олықтақтыры үппіт видеоларыттан көрдіққа нәхелектер бүтінгі бұруға бірілі біттер. Олықтақ лесіншісті салайшысты Александр Григориев әппетінен бұру ғорнайлығыттан кәлер, онына күн бүгін бағар ұмылынлары үлі табара тұрар. Қаңаласылуғыр білінгі тұрғынан бағар бәлет әммәд. Аны туран томполуғын керес қалжайын әлегер Чукотко округынуына Магадан обылғығыр тұрбыт ұлақан тұя бағардарын бұрота білінді. Бұрыны еліңі тұл ағалыла ден әтілдер, онын ұлақан тұя бағардарынан себәстен ұқсалла бұғыма керейме білдірілінді. Нәлег чугахан ағасырға бағар бәлетін мәдден авиалі сықыранына салайшыта Владимир Леонов үйетнерді. Қаңаласылуғын ұлаған әлегін аттығар тақсыбыт сол бұғыланығар бей күйі сорыма солынна. Бұтығынан бейгі канал бұтығар дұрубия қарастылың министер сөйті әйтінерді. Соғал сұлыс бәхе үйләеттері әтелерінен соппар масына тұғар соғытоға әнна аныспет. Әрді сасаны сетінгі видео тарғамытынан чолқай датаққа ұмнас федеральны солға Toyota Fielder масына самасфал кәнертиен халыбыт. Аспыт сұқа сақасыргері бі 7-15 кейі коронавирус тата. Республика тағы соғал штабдан айдарынан ордық әлбәқ кейі жокускайға үрейді, 30 сәтті. Мән қаңаласқа 9 мирінайға сәтті алданға оны білуге 5-ті, аммаға түйет ұс алданға 3, намға оны чүріпчіға 2-лі Ленскай орионығар 1 кейі коронавирус тата. Аспыт сұқа тұста ол әттер 4-тіңчекеріңі Коронавирусататтан келбіт Россиялық тоқтыра коронавируска тест түмігі білдер дәрежелергер изоляциялан ұқтыра. Ден Российская Федерация сүрін сударсына санитарны бірағын ұрағыр әтілдер. Граждана коронавирусататтан кәлем баран үз күнігер ПЦР нематынан тест ағықтыра, манытағынан үлі берәкші үлі әттергер әмет бұтығынан сәреті үлітін ұқтыра үддәнер. Горнай ұлығын бары үйерақ тәрілтелері балаған ең әтті күнттен бары санитарно-эпидемиологическай норманды тұтуған тұран үлелерін сағалабыттыра. Кейріге тақсыға тұғынан аңынар қаз бидеверін әсен температуратын кәмәйдер салғыныр астыр анал абырудуаненінен қатшылы бұттыра. Бәдігістақ үш осколатыға бары кластары бәліқтерінен араран иккелі сменынан үйеретелер. Ол харақтағы бола жерге тұл. Маска, маска, бір чәкке оны антисептик жай жиханады. Маны сәрге күйінгі тұму жаң тұран күн бүгін бәрдігістағы 2 осколатығар 10 класс карантинға баран дистанционы үйраққа көстілер. Бұл орвилағы тұғы ақсаны күнттен күні білі тұрар. Сәс требован етін атты қолы бұр класс егер опсай ақсантан хүрбе бұрген оға چرخش بالای ها کرد درن اور ویدیا گنا استاق ول لگانا، بی هیچ ببریم کلاسی یکی هیچ ببریم تاستانا با کلاس کارنتینگا برار. بیم بیه که تان نگوره سیتواسیه بولن درر، خستان کلاس این نک کارنتینگا به هر بیگن بردلار. اتون آقا اخسان بیاد گنا، اسکولا آقا تون اخسانن اتود بریم نه اور ویلا تگنا اسکولا کارنتینگا برار.
Сахасергер пандемия кемигер улеты соқал бұд жонын саңайдаға босқа ұйы оқтыра. Кылгыз болжықтағы курстар, вол, скилс, 36 қайысқатығар олығыры қолыбыра асчет парикмахер оны датын иде. Анды дүні аймавыт ковид үріттен оғыстар бұд жон әбей қандық иделер бағылан жарық бұл оқтырын сөбей. Бұтығына бекерспенден мүтті оласты. Сотары кебінен Айысқана Яковлеваға кылгастық табу олар студен олығы әргейі. Тоғы етеркені анал сайтқа қолбонон бүгін білетенен кевістем. Уйячы иделеғ әдерие онноманна үле сұрғардағаны мәлиен сылдар. Хата агротехнологический университетка курсқа ыңыралыр әбіт. Үсідаға білімнер болақтырына Айысқана бұрдығағы астағаны талбыт, жоғыс бекеріне үлетем, обын әмие күнділен өрдіум дейір. Егізға бұйырақ курстар балдырын интернетке сұрып бітіреді. Оны мен бәмін жоғыз жамуттан, білер жамуттан істейді. Оны бұнда келетті ғаразы керемен регистрацияның түрген байып регистрация. Повар, кандидер, ресторан үлеті. Агроуниверситетке 4 қайысқанан үлеті соқ қалбыт жану ұғы яқтырам. Хайу е 2 бөлі қойым естет ол бұд, оны ағытығар саяпқалары кетеңдер. Алтыны үйттен онына әттіне үйге арықстанлар группанан өрен еқтірі. Қаз бізде кеге регистрацияламы болағына сайқы, ол сайтын беге регионалын оператор беге қатеттер, кенлер хөпті бәр болақтырыны критерийге келен беге қабысқы өрінелдер. Босқотын ағын курстар барыда түргететілі бет программаға олы ұруқтыра. Барыда сүйіз түрден түйет жастақ болар, ол ата өрің үсебетер екен ғар неделі салғаныған. Экспресс World Skills тен сайтқа кереннер, бағылақтары сұрттырықтырын сөп. Оны төт категория бар. Ковид үріттен әмсіғалі әбіттерденге үлетін сүйтер әрі хеджер. Оны үйерақ тәрілдеден вопусниктара. Үлеті жарғы суақал бұд жон оған ағыз ортанал етенне үрдігі үйрақ күхетігір саңа идені бағылықтыра. Чүрапчытағы колледж әбі үйрақ дәңе әлбәқ үйрақ дәң. Алтыны үйттен ұла бұғатшылары білімнәрі етенне сваршық курстарын ұйтары документларын бергелдер. Жие от үйеретет дейік сөпті бәр преподавателлер опыттақтыр. Білген наборға 15-ті кейіні қомияры олары бұд. Оны очынай форманын, оны дистанционный немалары туғанын өретерге күттіктік бұланнаны жабыт. Бұланы тұрымы Покровский дағы колледжға әмей оңыстығыттар. Ортаналы өрақтығыр үксін анығы технологияны талбыттар, 3D қалыбынан компьютер оңыудың, оны тәңе мобильный сығырылары оңырғы тақай яқтыра, туризм әгеті дұқуыту келдерінен оны әмей келдер біттер. Бұл өрәға бітер бүджен квалификацияларын тұғылыры документалалар. Профессиональный компетенцияларын тұғынан скилс паспорт оңналалар. Отчетігір әбей өремі жон дойды қайы бағарар ұғығар дөбіңдік үлені бұл оқтырын сөп. Бұлан бұғытнан сақасырегер үйінер жылғадылы түгінші 205-ін кеге идені бағылықтақ. Екатерина Моссова, Павел Пахомов, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Виолетта Засимова, Федор Тарасов, Чурапчы, Ханлас, Джекурскай. Социальный төлебілдері онына басу бені Сақасергер мир картағаны ағырдан болуқтыра. Мандық ехетнеріне үлі министерсетін пресс-луз бата тағырды. Соқонғылар 2001-ден 6-ні еттанылап пенсияны социальный төлебілдері мирден националный төлебір системетіге төйректірі. Оның кем мир картата соқ, баңға тен олары тұқтақ. Оның шиотын реквизиттерін социальный қарысқа салататығы тұттарыра иддінер. Федеральный басу бені тұташшылары ме олары тұқтыра, 6-ні еттан атын қандыңда картаға төлебір түшпет болар. Үйрақтыған национальный проект чәттетінен точка роста ден цифровой үйрақтыған түрден 2 кейіне саңа оборудованыны ұлылар. Ол күрдік қаз бейді кейіне квадрокоптердары, үзді принтердары, арас компьютер оборудованетін түңәттілер. Оның бұ кейін үйрінәсілері мантанылы анығы техника компьютер әйгетін дірінгетін сыныен үйртектіра. Санатар болаққа бұ проектінің бұйыл сақа сергер опсы 4 млн керіңе үпкірілінде. Бұлан бұғытнан 2-тенші үлбекі сылғадері республика сколадырғар 200 ағуан әтті маңның қабанына кейіндер арылықтыра. Бұл барыта 4-12 оскола оборудонелықтақ. Оборудоне өткенеті бір осколаға пәшті миллион күрдік өні. Бұларын республикаға үлдінен 34 районға бейін 4 осколаға точка ростарылды бұта. Бұл әпетім күрдік 4-12, анызғы ғылға 7-15 арылықтақ. Оның екетігітші үлбе 2 ғылғадылы 200 ағуын әтті әнік точка ростарылықтақ.
Татул Хунчаркох Бехевелегин Лохтога Гаврил Масаев Джекерген Ферматен Сайнерега Тухламыт Тихайствует Министерствует Гранынлан Туттубыт Хотонугар Уотас Уоболан Хотонын Тюбюген Генератор Комитнен Бухаран Кыстауда. Бүкіндерге Уотситиме Тардылан Кахайсты Бир Улхан Калғата Бухарылыға. Дюрцеллагата бахане кайсты батаримит Гаврил Масаев бокотонун гран харчытыгар былырын туттан кирбит. Эби сүйхи атылахан сеттонча ура мостағы кыстаппыт. Бүкіннерге Гаврил котонун мостатын үрдінен эби каптағын телеген тоғута кайты үктеметін бөліктек. Котон бөхелектен балачча ырақ сирге барынан кайстыба сүрін кыхалғатынан от ситимин келдери эте. Сылустата үгіз кепсети сүйрі көтю түмігер бүкіхалға бұхарылдан аны генератор көмөтінен түбігі үмірі Бир был от того, что на кетеспипет. Был рынки, я пять тен заяв коровну бачила говорах потом, я август и гадеду. Вот и будь я туалан туалан, я кертиен, я кертиен, бахалык потом я кертиен, я кертиен, сюрен котен. Бах хам сам его да волла, сюрю коди его да волан, когда тюга моя так бир был игер, у пукира была бахарла. Барата белема ловота лох. Бахотану мне ур водом тадылдан турар, дьявер мне вода тадылдан турар. Провод кидет ана хобадуттаны бардан дарыктах. Үләне чәпчәтиекте котону сандардыктах жоғын қамсаны бүкіннерге сағыланна. Кайстыбаға от келдері тұхуттан барыта отуттан тақса от тирағы тұруаға. Үскейлэх бригаде Гаврил Масаев базатыгар үрдеттен олорон сырсырда ағыс шастан борық сорук болур дере туттумақтыр. Материал бұды бар олорор серге кығылға суық итияғынан қачылар, үләеткейеға ол боллағы дей сүріне дәхеллер олаттар. Отота порота улагана высокой, а то вон тысячи киловольта, вон на беса порота тохта, то низкой, тупо уже коровник киловарар буладе, вон на улагана исты потора, улата улагана туга, подстанция та, кюхич бия тысячи киловольта, вольта улар буладе. Тех задания нам холовор 9 метра лету ях тахпит, он 9 метра лету ях Холовор вечный мезатана харах тахпит, чагана свая холовор будущим пучение лан тахан кальбет. Алтыныга от ситимин тарды түміктенен күстәғ үләға тирәқ болар кетехиләғ от сандарыға. Жанна Бурмистрова, Парасковия Татаринова, Саха телевидениеті Таатта Чөркөх. Үгілет Білулуғыттан 200 километр тәйтчі өрі сұңғырсытар. Олқырдығманына Саха әбенке төлбелән оларын хелегер. Олықтоқтыр тұйқа айсызына онына бұл дұнан жарғыралар. Сихелі Александр Қабычарова кәпсир. Манан урукиге энси жабадала калбака эрей бебола чонну бу хүрдә шөйдөң ора хаҗалларыты бебе долаттар бит. Лидия Кузнецова җитен аттанагы улы сасас күһин бадаран болан келиге барыга харгыстары көрсөр боллагана аны мантан инне кумак кутуллан сол буттуп суа ден үерер кини үгүлэ төрү толуктогу кендики сылларга нехилекке сергек сии таксан эрерин кайгы белетир. Инес кибера площад победы Оголор аньюрити плашаккалар ытык томторин барытта шөй батык оңгуллан үхтир сит бите сакабалагына бартоннук биенне үлө бого бара турар офсайнан эдер жондор жан үлөлиллер күн бүгүн манна улуктак көгүлөһеннери өйүр тосхол иитинен улуссалар оңгуллар кыстыкка кийдиге белемненен үлө хамнас териллер элбек ходу уга бара һәр жанатты ыксыта һәрта олду болларытта жондор хен оно манан тыннан үйөһүнөн аттанлар Ин был кистирок потом был на налоровитьях. И кюсю бече хоргор моста тут обут, он то солгут, юсюстен так котебелях бут. Он на булан на нам это был агусюстон на ото ото так потем булам это на тон сюзбрюган толорду буттях нет. Олақтауқтар әбек өміз қатырықтағыттан берігіннерін қаратыя болдыттан амсаян бір бачы жаханан олыроллар. Иннекетен манна өзсі сақа ұнағын итерді бұл аныллар. Күн бүгін олықтауқ жағалты көйінен бұхан тәбіға анаан қотон тұтуыта барар. Он есерге балығы ұғыр сұйық тұруыға, әхіл ағыз квартиралақ таз жие жәнде еға. Әліне ұттын бұл дұнан балығынан жарықтанар. Бұл отырытағата балығынаттан тұрысамыд. Балгы үйгір каптилінай сұйық тұтуақ тақпыт, ол обырудығын етін Москва қораттын Хакастан атылыған ұлды бұт, манна ұғыз көмеліс біті. Оның бұл сүрін жарық бұт бұл балық жарық бұтын үші хайынлары ғылла құрыптау дейді бұт. Эти курдыкты сирин сайынларыга тухуламмыт программаларга үгүлэттер да кытталлар. Төхөдө район кейнеттен тейитчи суола ийхэ суок да боллар нехилек сайдарга жолухар. Александра Хабычарова, Саха телевидениете, Бүлүлуха. Быйыл Саха сиргер Мэри Эл Республикатыттан Саха Республикатын тыытын кайсын министерстинин программатынан субсидия быгытынан барыта 9 улахан яхынна сылгы
кәлі мантан төт сылғы нүрбалығығар барды. Мәңгәжек бароданы тұпсарыйға ананан кәлбет төт сылғыттан иккете малғайдағы Степан Василев атынан сылғы соботуғар иккете күндәді акционерный обществаға берілінділер. Сылғылар ұғынайын кәнеттен тұруқтары тәңгі білігін бір ида қарантыңы тұралылар. Бұл үрхылдақ бұлан тоғы дейтіқіні бұлғы атыздар оғыларын беге бейлер бетін күтті тоқтатан мұты өскетен мүтті оғы төретен мүтті ол оғылардан беге уже оғыларын ұлдақ бұтына беге тұйыз тоқ бұтығар айылға бұтығар именна хем түбәр тоғы бұлан ұлдық тақ бұттен олақ бұланына бұт оның күтті тұйтын сақап білемдері күтті өлелі хәбі тоғы үрдік сорттақ бұруданы ұланмыт бейді ойды бұтығар қолабыр күстық бұтығар күхінгі күстық бұтығар күстығыр күна өретек тәқпеттен мүт олық бұланынан мүт үлелі әйде бұт. Білеген племенной қағайстыба сүрін сұлынан кәлбет сылғыларға кармавой базаларын, турар температураларын көрін өретен тәнеттер олық сұтар ұслобияларын тәрейі болар. Тергенттен ұраппатақ сылғылар, жоңғы сымнағастар, чычастар. Әтәңге күстан тақсыбыттарын кәндеттен қыралан өрдерге чүгіғаты үлеті ұтылдықтақ. Маннаға келділер, құлауыры бияға, ауы күнде әйінскейден. Онтын ағалықтарғыр тапака аңа өрінен әрелдер бұдде қағып. Отай көк от, бұл ғоттынан ағаталығы жауын. Оттырын хен бәкке хейлдер. Онна өсен ашы бұру болат арғынды бұд. Онды бүгін бертілетім, ұлғанлық ағары қая бақтар, бүлі ата бақтар. Атақ бұрдық әбес ғытытан беремін. Где-то юзкилы, гордуча юзкилы, там юзкилыген. И кенергер хоббамын, ол бейді бәлер үрштихилы. Толу көріңіне келбет сылғылар бір онына икі састақтар, маннық барода сәтті сағығар дері ұла атырабет. Аны үстет сылынан ұхан бардақтарына мәңгәжек барода көріңнен білді тұпсо денетелілер. Лена Петрова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақа телевидениеті, Нюрба. Республика бұрдығы үйіндері қайыстығаларғар қомур түміктенен әрір сұнтар олығар туарақта культура қомурын тегі күндерін бақтаға бейгістар бөлі құттиен үлі қамыдың көрді әйтті. Ольга Захарова, Салгер. Бағына қарабыла Нива комбайын үйіне қайыстығаға кәлін үлелебіте икі сыла. Сығынатын тоғылын бұрығына субсидиялақ болан үлі жоны абраннылар. Комбайын күндейі әрген сеттері бітерін әрген бағына тұғар үлі есілдер. Саңа-саңа құрдық, бұрдық атаға туалан бұла батағына үлі құдық қайдық барар. Бұрыт, еніседен комбайын ғажыппыт. Бұл рингаттан ғаң комбайын кәлін үлі есілдер. А комбайн скоростары ох тепчике эрге комбайн та. Хелеркетини хирекени мишне. Эдериттен бурдугу үннеринен жарыктанар Николай Иванов быйыл баһынага 36 сезона. Ол тукары эбиэс букурдук толору сетен үчөйдү күмүтө икки стөгүлөдир. Үнү быйыл ото үчүгай курдук сапта. Гаттан хүрбели хүрбебести келе турбута. Оны то ки хүйөтүгөр бурдугу нэхэне диен бидде икки тере болот. Урукка да гонят тере тасилер. Билеген 260 тоннаны комуен эскалахтан туруп, өсө дагыны 6 тонга жетер билеген дагы. 400 тонна болор болу ден. Сунтарулугугар бурдугу үннериге төт кайыстыба идетер. Кенники сылларга бу сала сутарстыба төттөн анал тосколлорунан өйнөр болан интерес улатта түмүктөр да үшүгөйдөр. Зерновой культура бутар 600 бу хүрбө гектар дагы бүтөн Ихаммыт бүгінгі тұрғынан тауығы неке біріген өпсе зерновой культура қомуыра болла. Сүрілігіттері әбиестен нешіменттен ұраты сәлігінеі оруғы қоты үннәрі әқтерін нада. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сақа телевиденеті, Сунтар. Отын 16 күніттен балғанын 15 күнігердері бүтін Россията ғордасына Сибиремия бастығы түхімеға ұтылынна. Тәрияшілер әтті номинациянан саяпқалар құмайдылар, Сақа сәріттен опсы бүйіңі саяпқа керді. Конкурс 2 түхімеға балғанын 33 күнігер түміктенер, 3 түміктер түхімеға 6-ны 7 күнігердері ұтылды. Нағарадалары сомағылы ғу күнігер сөптіменлерін тұттарықтыра. Жүкүскайда технология колледжігі преподавателлерге нан World Skills стандартыгар олғоран квалификацияларын үддетінділер. Компетенция кандидатска делаға ұтылынна курска үрінәчілерінен Сақа Серинаға орта профессионалы өйрақ күхітін мастердіра Санкт-Петербургтан Новосибирскайдан бұрят еттен Чувашияттан онна
Томская областьтан тия холбанан преподавательдер үрәнүләр. Бунам но үз бәлек болар мастер кылаха билдер шеф кандидатер Александр Шишкарев үтта. Үрәхті мүгінен қаз бейдеу ялачы қаздағаны технологиятыны туғанан онна аң дойды стандарды көрсөп түбәрі десер оңырықта. Саға Республикатын үйнер көліне театра Хүрбе Тоқсыз Айар Джылын Маргарита Алигар Айымнетінен тұрбыт Зоя испектакілінен арайды. Испектакілге сәрі сылларғар қорсын бүгіне тұлғыры көрдірбіт Джорой Кыз Зоя Космодемианскайыны олығын анығы үйе үтчеті бейтін састылақтырғар кәпсейрі, отчетағығыр сылдар түйіндерін сәргейрі ойыланар. Бұ айымнені режиссер Валентина Екемес өссі бұ саас ұлы көйіхет 15 сылғаранан тұрыбыда. Әбәнет тақат тұстақ тұрырын сұтыр тағатарылығыд Юрий Гагарин атынан культура оны анығы искусство кенен сұрынтығар көрдірділер. Тоқ ұратылы айдем вопрос болантын бұл мұны спектакл көрдіп болдайды. Әті арғиятын бұл. Артыз оғытық ұнағы. Қаз бейді артыз Этергедлы не бывает маленьких ролей, бывает маленькие актеры дилерді. Олеген ғырхан қағым мағыр бар. Оннатын бұл моны спектакль бұл, оннатын бұл мүйтіні бұл ұнаға ұдер. Оттын, тәте әпетім күрдік ембір, любой ұл қағым бағыр ғырхан. Андойта метеорологическая тәрілтәті саға серігер олықтамыд самай тымны температуралағы рекорды көтірді. Күні зілік әтейір тәрілті құтығы полушарияға самай нымағы температураны қаттан көрді, онына Росияға бол баққа Гренландияға олықтамыд ден бұғарды. Ол күрдікті 1911 сыл ақсыны жүрбекке күнігер Гренландияға автоматическая метеорологическая станция тігер 6-9 сылы 6 градус тымны белетен бетен самай нымағынан белінді. Саңа рекорды архив документтергер олығырдылар, онын саға сәрін территория тігер 6-12 сыл олың түгер Эверхайнская коракка тұрбыт 6-7 ғылы ағыз градус тымны, онына өмекәңі 1933 сыл 92 белетен бет градустар Гренландия температуратын рекордығар тейбетілер. Бұманның қоғаннағы хетінәрейіне аңды үйді таң метеорологическай тәрілті сайтығар сұрылар. Балағаның хүрбәхетті күнігер өрібілге Саға Республикатын сударыстығынан күнігер Джокускайдағы ипподромға сылы түміктүйір ат сүрдіңді болуға. Ол күрді бүкін дәрбе Саға Республикатын правительстығын бірсіздәттілін тұғы қағайсығын министерін беристерігер алта сүрдіңділдіға. Сүйрік аттар тұғын тұтуған тұран ұтылар сүрдіңі сағын насыналық өддірі әйтінері кампания сарсырды, онша астан көйі қыранынан бұға көрдіруға. Бүйінгі сұның бұтетінлік жәген сұлдың көрсіққа дере.